Hnub no peb tuaj kwv nplej. Hmoob coob heev na. Cov tej no puav leej yog li tab mas tsaus ntuj dhau lawm tsis pom. Cuaj sij thiab. Cuaj sij. Peb muaj nkaus tsawg tsawg leej kuj muaj 16 leej. Peb kwv nplej twb thauj li ob fij pem tsev lawm os. Mas zaum no peb kwv nplej mas zaum lawv nqa npeev mis tuaj peb noj na, tshaib plab heev. Zaum no cuaj sij lawm. Ib tug niag dab tsi saud. Liab. Kwv nplej ib tsheb tais lawm zaum no na. Ib yam li hais tias lawv tuaj thauj qos na mas qhov no lawv hais tias yog kau xauv kau baim no. Tus no yog tus uas nqa npeev mis tuaj peb noj. Tshuav ib pab tim no thiab. Tim tsev nyob tim no na. Peb mas ib xyoos mas lom zem kawg lawm, kwv kwv nplej sab tag. Kuv nkaam kom tag. Tsis zoo kav tiag.